Berikut ini cara untuk yang namanya pasang SIM card di HP iPhone. Jadi untuk itu langsung saja berikut ini. Untuk cara pasangnya, kalian tidak perlu mematikan HP iPhone-nya karena dia bisa mendeteksi otomatis. Jadi cukup kalian siapkan yang namanya SIM ejector seperti ini yang kalian dapatkan di kotak iPhone-nya. Nah, untuk letak slot SIM, biasanya kalau iPhone di sebelah kiri bodinya yang ini ada tempat slot SIM. Nah, kalian masukkan di sini di lubang slotnya, kalian tekan sedikit. Nah, itu kan sudah keluar. Kemudian kalian tarik. Nah, seperti ini. Kemudian untuk memasukkan yang namanya SIM, kalian lihat di sini ada lekukan itu. Nah, kalian samakan dengan lekukan yang ada di kartu SIM. Nah, seperti ini. Jadi kalau sudah pas, dia rata dengan tempat SIM-nya. Kemudian kalian masukkan berdasarkan lubang yang ada di sini. Nah, itu kan lubangnya sama-sama. Kalian masukkan di sini. Nanti iPhone-nya otomatis mendeteksi SIM yang kita masukkan. Nah, bisa kalian untuk melihatnya itu, pilih pengaturan, lihat di bagian ini. Ada seller. Nah, kalau di sini sudah terdeteksi, pilihan jaringan berarti sudah masuk dengan sukses. Itu saja caranya, silakan dicoba, semoga bermanfaat.